spot in a stronger future. Ia o le motokia mai ki Miss Tonga Australia, Miss Maria Yvette Kolo, tau fi mataha, oda hakuni me ke yako, May Sene Australia. Famalo tai peheni ki he matanga to ke na ki popo to pe fa ho ko ke ka fine mui pe mona talenti ko fa ho ko